Welcome to Mission APSC AG YouTube channel. আজি আপোনালোকৰ কাৰণে লৈ আহিছো ফ্লুইড মেকানিক্স ৰিলেটেড কিছুমান অবজেক্টিভ টাইপৰ কোৱেশ্চনছ। এই অবজেক্টিভ কোৱেশ্চন সমূহ আহিবলগীয়া APSC এসিস্টেন্ট ইঞ্জিনিয়াৰ জুনিয়ৰ ইঞ্জিনিয়াৰ নাইবা তেনেকুৱা ইকুইভেলেন্ট এক্সামৰ কাৰণে যথেষ্ট ইম্পৰ্টেন্ট হ'ব। এইবাৰ পাব্লিক হেল্থ ইঞ্জিনিয়াৰিং ডিপাৰ্টমেন্টৰ এসিস্টেন্ট ইঞ্জিনিয়াৰ সিলেবাছত ফ্লুইড মেকানিক্স সাবজেক্টটো ইনক্লুড আছে। সো যিসকলে পাব্লিক হেল্থৰ এই কাৰণে প্ৰিপাৰেচন কৰি আছে তেওঁলোকৰ কাৰণে এই ভিডিওটো ইম্পৰ্টেন্ট হ'ব। যদি ভিডিওটো চাই আপোনালোকে উপকৃত হোৱা বুলি ভাবে কাইন্ডলি ভিডিওটো লাইক কৰিব, চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰিবলৈ নাপাহৰিব। মই প্ৰথম অবজেক্টিভ কোৱেশ্চনটোলৈ আহিছো। পাস্কেল সেকেন্ডৰ ইউনিটটো সুধিছে। পাস্কেল সেকেন্ডটো কাৰ ইউনিট হয় সুধিছে। মেইনলি প্ৰেছাৰ দিছে, কাইনেমেটিক ভিস্কোসিটি দিছে, ডাইনামিক ভিস্কোসিটি দিছে, সারফেস টেনশন দিছে। তো সুধিছে ইয়াতে হুইচ ওয়ান ইজ দ্য ইউনিট পাস্কেল সেকেন্ড কাৰ ইউনিট হয়। তো ইয়াৰে ভিতৰত ডাইনামিক ভিস্কোসিটি কাৰেক্ট হয়। সো ইয়াতে কিছুমান বস্তু দিছে লাইক প্ৰেছাৰ ইউনিট সবেই জানা। প্ৰেছাৰ ইউনিট হৈছে পাস্কেল। 1 পাস্কেল ইজ নাথিং বাট 1 নিউটন পাৰ মিটাৰ, 1 মিটাৰ স্কোয়াৰ। ওকে, সো হেতু ইম্পৰ্টেন্ট। নেক্সট ইম্পৰ্টেন্টটো হৈছে ভিস্কোসিটি। ভিস্কোসিটি কি হয়? ভিস্কোসিটি হৈছে এটা প্ৰপাৰ্টি ফ্লুইডৰ which offers resistance to the moment of one layer of the fluid over another adjacent layer. So eta layer adjacent or layer to jitu relative moment or jitu resistance ahe, that is called viscosity. Okay, so dynamic viscosity by absolute viscosity ketiaba question absolute viscosity boli odibo pare. To absolute viscosity by dynamic viscosity unit to hoise pascal second. পাস্কেল সেকেন্ড বা আমি তাক বিভিন্ন ধৰণে লিখিব পাৰো। এসআই ইউনিট বুলি ক'লে পাস্কেল সেকেন্ড, আৰু ইনি আমি লিখিব পাৰো কেজি মিটাৰ ইনটু সেকেন্ড, নিউটন সেকেন্ড পাৰ মিটাৰ স্কয়াৰ লিখিব পাৰো। ওকে, নিউটন সেকেন্ড পাৰ মিটাৰ স্কয়াৰ ইজ সিমিলাৰ বিকজ 1 নিউটন মিটাৰ স্কয়াৰ ইজ পাস্কেল। তাৰ পিছতে সিজিএস ইউনিট যদি হুদে তেতিয়া পইজ হয়, আৰু পইজ ইকুৱেল টু 1 পইজ ইজ ইকুৱেল টু 0.1 পাস্কেল সেকেন্ড। এই যেটো ৰিলেশন হয় এই ৰিলেশনটো বিভিন্ন নিউমেৰিকেলত হেল্পফুল হয়। তাৰ পিছতে আহিলে কাইনেমেটিক ভিস্কোসিটি। কাইনেমেটিক ভিস্কোসিটি is basically formula to hoise dynamic viscosity fluid or density divide kori die, aru ultimately yar jitu unit ahe that unit is meter square per second. Okay, this is very important. Ketiaba kinematics or hudibo, kinematic or hudibo, ketiaba dynamic or hudibo. Dynamic hole pascal second or kinematic hole meter square per second. Okay, aru kinematic viscosity jodi cgs unit to hude teti hole stock. Okay, so one stock mane কিমান হয় 0.01 সেন্টিমিটার স্কয়ার পার সেকেন্ড, আৰু হেতুক আমি ইকুৱেট কৰি মিটাৰ স্কয়াৰলৈ ট্ৰান্সফাৰ কৰিলে 0.0001 মিটাৰ স্কয়াৰ পাৰ সেকেন্ড। সো এইবিলাক ৰিলেশন পাই তোমালোকে ট্ৰাই কৰি থাকিবা বিকজ ফ্লুইড মেকানিক্সত বহুতখিনি ইউনিট কনভাৰ্জনৰ জোৰ মেইনলি দৰকাৰ হয়। তাৰ পিছতে সারফেস টেনশনৰ ইউনিট টু সারফেস টেনশন ইজ নাথিং বাট ফোর্স পার ইউনিট লেন্থ, রাইট? সো ফোর্সৰ ইউনিটটো জানা নিউটন, সো নিউটন পার মিটাৰ n/m, বা যদি সিজিএছত হদে সিজিএছত ফোর্সৰ ইউনিটটো ডাইন, সো ডাইন পাৰ সেন্টিমিটাৰ। ওকে, সো তেনেকুৱা কোৱেশ্চন সুধিব পাৰি। নেক্সট ওয়া, an ideal fluid is one which obeys Newton's law of viscosity, frictionless and incompressible, very viscous, frictionless and compressible. So ইয়াৰে ভিতৰত কাৰেক্ট অপশনটো হৈছে অপশন নম্বৰ বি, আইডিয়েল ফ্লুইড। আমি এটা ইমাজিনাৰী ফ্লুইড হয় আইডিয়েল ফ্লুইড, যেটো ৰিয়েলিটিত এক্সিষ্টেই নকৰে। সো এনালাইসিসৰ সুবিধাৰ কাৰণে আইডিয়েল ফ্লুইড লোৱা হয়। সো আইডিয়েল ফ্লুইডক ফ্ৰিকশনলেস আৰু ইনকম্প্ৰেছিবল বুলি ধৰা হয়। সো ফ্ৰিকশনলেস মানে নো ভিস্কোসিটি এন্ড দিস ইজ অলসো ইনকম্প্ৰেছিবল। ওকে, নেক্সট কোৱেশ্চনটো চোৱা। দি ইউনিট অফ কাইনেমেটিক ভিস্কোসিটি অলপ আগতে আমি কৰি গলো ন। কাইনেমেটিক ভিস্কোসিটি ইউনিটটো কি হয়? সেন্টিমিটাৰ স্কয়াৰ পাৰ সেকেন্ড। ওকে, সো এগেইন এইখিনি বস্তু ইয়াতে লিখা আছে, ৰিফাৰ কৰিব পাৰা। নেক্সট আমি নিউমেৰিকেল অলপ চাওঁ। If the dynamic viscosity of the fluid is 0.5 poise, specific gravity is 0.5, then the kinematic viscosity. So আমি জানিছিলো কি kinematic viscosity is nothing but dynamic viscosity divided by density, right? So আমি হেতুৰ হেল্প লৈ পেলাই কৰিব পাৰো। So kinematic viscosity is nothing but dynamic viscosity divided by specific gravity. Specific gravity হ'ব নালাগে, it is mu, that is density. Okay, now specific gravity মানে কি? Specific gravity to সবে জানা, fluidৰ কম্পেয়াৰত water কম্পেয়াৰত what is the density of the fluid, that is called specific gravity. now আমাক specific gravity 0.5 দিয়া আছে, so আমাৰ fluid টোৰ density কিমান হ'ব? 0.5 into density of the water, আৰু আমি cgs ত হলে গ্ৰাম পাৰ সেন্টিমিটাৰ কিউবত লম। ইয়াতে আমাক ডাইনামিক ভিস্কোসিটি তো cgs ত দিছে হৈছে ন 0.5 পইণ্ট। আমাৰ কামটো ইজি হৈ গল, ৰাইট? সো
what we can do, density of the water আমি CGS ওতে লব লাগিব হিকাৰণে সো আমাৰ ফ্লুইডৰ ডেন্সিটি কিমান হ'ব 0.5 into 1 that is 0.5 into gram per centimeter cube so কিয়নো density of the water is 1 gram per centimeter cube okay so 0.5 poise divided by 0.5 gram per centimeter cube so ultimately দুইটা CGS unit ওটা হি গল so answer to কি হয় আহিব ষ্টকত আমাক answer to ষ্টকতে হৈ আছে so ওপৰটো 0.5 তলৰটো 0.5 cancel out and ultimately answer is 1 then next question to চোৱা এই question to বহুত repetitive হয় like gas or viscosity of a gas or কি হয় আৰু viscosity of you can say water কি হয় বা fluidৰ ক্ষেত্ৰত কি হয় এই question to খুবে হলে কি গ্যাসৰ ক্ষেত্ৰত কেনেকুৱা হয় টেম্পাৰেচাৰ লগত ৰিলেশনটো আৰু তোমাৰ ফ্লুইডৰ লগত টেম্পাৰেচাৰটো কেনেকুৱা হয় সো ফ্লুইডৰ ক্ষেত্ৰত কি হয় viscosity of the fluid depends on the cohesive force so টেম্পাৰেচাৰ বহাৰ লগে লগে কি হয় যদি তুমি ফ্লুইড সাপোজ গৰম পানীখিনি কথা ইমাজিন কৰা সো সাপোজ ওয়াটাৰ লৈছা ওয়াটাৰক তুমি যদি হিট আপ কৰা কি হ'ব আলটিমেটলি ৰেন্ডমনেস তো বাঢ়ি যাব আৰু you can say cohesion to কমি যাব ইহঁতৰ মাজৰ স্টিকনেস তো কমি যাব ওকে সো cohesion কমা মানে কি স্টিকনেস কমা মানে কি you can say viscosity will be less so fluidৰ ক্ষেত্ৰত viscosity to raise হয় ওকে গ্যাসৰ ক্ষেত্ৰত কিন্তু উল্টা হয় গ্যাসত কি হয় ৰেন্ডমনেস বা you can say that যিমান বেছি তুমি টেম্পাৰেচাৰটো বঢ়াই গৈ থাকা more energy possessed by the molecules so বহুত বেছি energy molecules বিলাকে লৈ ফুৰে and thus greater the momentum of colliding so gas molecule বিলাকে ইটোৱে হিটোৰ লগত collision কৰে যিমান বেছি collision হ'ব হিমান বেছি obstruction হ'ব obstruction হোৱা মানে কি viscosity is increases with increase of the temperature of the gas so যদি fluid hude cohesive force to কমি যোৱাৰ কাৰণে viscosity will be less আৰু যদি তোমাৰ gases hude because of the collision or the because of greater momentum colliding gas molecules viscosity will be increase with increase of temperature so viscosity logot directly proportional hobo gasor increase with increase in temperature option b to correct to বহুত important হয় যদি তুমি গ্রাফ তো সোয়া এই গ্রাফ তো বনাই ৰাখিলে ডাইৰেক্ট কৰিব পাৰিবা গ্যাস হলে সোয়া এনেকে গ্ৰেজুৱেলি ইনক্ৰিজ হৈ গৈছে লিকুইডৰ টেম্পাৰেচাৰ বহাৰ লগে লগে ডিক্ৰিজ হৈ গৈছে ওকে নেক্সট question number 6 ত কি কৈছে Newton's law of viscosity relates intensity of the pressure and the rate of angular deformation shear stress and rate of angular deformation shear stress viscosity temperature viscosity and rate of angular deformation ইয়াৰ ভিতৰত অপচন বি টু কাৰেক্ট হয় Newton's law of viscosity কি ৰিলেট কৰে it is basically related shear stress viscosity and temperature okay Newton's law of viscosity কি কৈছিলে সোৱা state that there is a shear strain in a fluid is directly proportional to the applied shear stress so Newton কৈছিলে কি tau is proportional to du by dy that means shear strain okay it is said that rate of shear strain is directly proportional to shear stress okay so shear stress rate of angular deformation shear strain mane ki angular deformation okay a fluid whose viscosity does not change with the rate of deformation or shear strain that is called Newtonian fluid a fluid which obeys the Newton's law of viscosity is also termed as Newtonian fluid okay so this is the formula tau is proportional to rate of shear deformation next one the rise of liquid of specific weight gamma in a capillary tube of radius r is given by kuntu correct where sigma is the surface tension of the liquid so total upward force mainly 2 pi r that is the you can say circumference into the cos component of vertical over because this is theta angle right so 2 pi r t cos theta is equal to total weight okay so from there I mean weight to because of this circular shape weight to kiman hobo height into pi r square is okay so ultimately আমি যদি ইকুৱেট কৰো ফৰ্মুলাটো আহি যায় h is equal to 2t cos theta gamma into r okay so weight is because it is a cylindrical container that's why volume is pi r square h into gamma that will be weight আৰু ইফালে সার্কামফারেন্স লগত লাগিছে 2 pi r t cos theta এটা কম্পোনেন্ট t cos theta গুটি সার্কামফারেন্স লগত লাগিছে 2 pi r t cos theta ওকে সো আলটিমেটলি কি হ'ব h ৰ ভ্যালুটো হৈ যাব 2t cos theta by gamma into r so 2t cos theta gamma into r
ইয়াতে অপশ্যন নম্বৰ সি টু কাৰেক্ট হ'ব 2 sigma gamma into r. Okay, t cos theta is nothing but sigma. t cos theta to obviously ki upward force to aru etu force ki hoy. This is basically surface tension. Okay, next, the intensity of the pressure developed by surface tension or intensity dise in a droplet of water 0.07 mm diameter aru water droplet diameter dise. Etu bahut important question hoy. Ami olop agate sail no, intensity of the pressure is nothing but 2 into surface tension divided by radius. So 2 into ki hobo 0.0075, question on dia ase 0.0075 Newton per meter. That will be the surface tension. Ami centimeter le loi jabo lagibo because আমি দুইটা সেন্টিমিটাৰত ক্যালকুলেশন কৰি আছো, ঠিক আছে, because answer অফ সেন্টিমিটাৰ আছে। into 10 to the power minus 2 গলে ওপৰত ইউনিট টু কনভাৰ্জন হৈ যাব নিউটন পাৰ সেন্টিমিটাৰ স্কয়াৰ, আৰু তলত আমাৰ ডায়ামিটাৰটো দিয়া আছে, ডায়ামিটাৰটো তোমাৰ এৰিয়ালে ৰেডিয়াছলে ট্ৰান্সফাৰ কৰিলে 0.075/2 mm, আৰু তাক যদি সেন্টিমিটাৰ ট্ৰান্সফাৰ কৰা into 10 to the power minus 1 centimeter, because 1 centimeter equal to 10 mm. So হেতু কনভাৰ্ট কৰাৰ পিছত 0.4 নিউটন পাৰ সেন্টিমিটাৰ স্কয়াৰ আনসাৰ আহে। অপচন নম্বৰ সি টু কাৰেক্ট হয়। এই কোৱেশ্চন বহুত ৰিপিটেডলি উৰি থকা দেখা যায়। নেক্সট, সাৰফেস টেনশন অফ দা ওয়াটাৰ। সাৰফেস টেনশনৰ লগত temperature relation to, okay, surface tension is caused by the effect of intermolecular forces at the interface. So suppose panir jitu interface hoy, upor air ase aru tolot you can say water ase, so he interface to surface tension hai. Okay, surface tension kihor upor depend hoy, liquid where molecules have large attractive intermolecular forces will have large surface tension, jar large attractive intermolecular forces thakibo tar large surface tension. In general, surface tension decrease when temperature increase because of cohesive force decrease. Okay, temperature bahar lage lage surface tension komi ahe, cohesive force decrease hoy jay, thickness to komi ahe, right, with an increase of molecular thermal activity. So option number A to correct hoy jabo, surface tension increase with decrease in temperature. Temperature komar lage lage surface tension bahi jay. Okay, next, 1 kilopascal is equivalent to 1 kilopascal kiman hobo? किलो पास्केल, पास्केल माने न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, और किलो माने कि 10 to the power 3, so 1000 is the correct answer, 1000 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर. So yes, abo para किलो माने 10 to the power 3, मेगा माने 10 to the power 6, और गीगा माने से 10 to the power 9. Okay, टेरा होले 10 to the power 12, और फेटा होले 10 to the power 15. Okay, next, question number 11 and question, if a liquid has a greater cohesion than adhesion with the solid, then the liquid in the capillary tube will be. যদি হে লিকুইড টুৰ greater cohesions থাকে, then the adhesion with the solid tutke jodi liquid tur cohesion value to besi thake, tete capillary tube shape to ki hobo. So jodi adhesion tolor falor to water particular majot thoka to ki hobo, cohesion, aru adhesion hoise mainly duta different material or মাজত থকাটো। যদি এডিশন বেছি হয় তেতিয়া হলে এটো শেপ আহে, আৰু কোহেশন বেছি হলে এটো শেপ আহে, ঠিক আছে। Adhesion means attraction between the molecules of a liquid and the molecules of a solid boundary surface in the contact of liquid. Capillarity is defined as a phenomenon of rise and fall. Capillary rise and fall is due to the combined effect of adhesion and cohesion. So cohesion বেছি হলে পুরা টানিব ন, so that means what, adhesion যদি বেছি হয় the shape will be this type, and cohesion বেছি হলে shape to এটো টাইপৰ হয়। so আমাৰ convex নে concave দি আছে, so ইয়াতে question টোত কি আছিল, greater cohesion than adhesion, so cohesion value to বেছি, cohesion is greater as compared to adhesion, the curve will be convex surface upward. Okay, this one convex part upward আছে, right? so egita mone rakhiba. Next ahile, examine the following four statement. Surface tension is due to cohesion only, capillarity is due to adhesion only, surface tension is due to both cohesion and adhesion only, capillarity is due to both cohesion and adhesion. so etia ami salu no, capillarity to ki adhesion or adhesion as well as cohesion or karone hoy, so 4 to correct hoy. tar bisot so surface tension is due to both cohesion and adhesion no hoy, surface tension to amar দুইটাৰ কাৰণে নহয়, cohesion বা adhesion দুইটাৰ কাৰণে নহয়, আৰু capillary is due to adhesion, এটো again ভুল statement, because capillary অলপ আগত চালো ন, adhesionৰ কাৰণে হয়, cohesionৰ কাৰণে হয়। surface tension is due to only cohesion, that is correct। surface tension to কি হয়, because of the same kind of particular কাৰণে হয়, water molecular attraction to কাৰণে surface tension হয়। okay,
সো ইয়াতে কোনো ইন্টারফেসৰ কথা নাই Surface tension is the attractive force exerted upon the surface molecule of a liquid by a molecule when it touches. Surface tension is caused the force of cohesion at the free surface. Okay, and capillary is the phenomena where cohesion adhesion duita lage. ठीक है से option number C to correct. Next question so pressure of 200 kPa is equivalent to a head of x meter carbon tetrachloride of relative density দিয়া আছে x to কিমান হ'ব দি আছে so pressure আমাক 200 kPa দিছে মানে পাস্কেলত হলে 200 into 10 to the power pascal relative density দিয়া আছে 1.59 so pressure at liquid or pressure আমি কি কেনেকে উলিয়া raw into g into h raw is nothing but density then g is force of gravity and h is height আমাৰ এতিয়া density উলিয়াব পাৰিম with the help of relative density মানে কি substance to density বা fluid to density with respect to the density of the water আৰু আমি kg per meter cube যদি লওঁ water density to 1000 ল'ব লাগিব right আৰু যদি gram per cc ললো হেতেন তেতিয়া হলে আমি 1 ললো হেতেন ঠিক আছে now so density কিমান হ'ব 1000 into 1.5 হলে আমি substance to density পাই যাম 1590 kg per meter cube so আমি জানো density আমি জানো force of gravity আৰু আমি again the height to আমি না জানো so we have to find the height because আমি pressure to জানো okay আমি জানো the pressure to দি আছে না 200 kPa so we know that p we know raw we know g we need to find h so p মানে কিমান 200 into 10 to the power 3 pascal আৰু raw value to 1590 kg per meter cube g value to 9.8 meter per centimeter square meter per second square okay আৰু h to আমি না জানো ultimately h or value to আমি উলিয়াব পাৰো 12.82 meter next for a vertical semicircular plate submerged in a homogeneous liquid with its diameter d at the free surface the depth of the center of pressure from the free surface পৰা center of pressure depth to কিমান হ'ব সোৱা center of pressure মানে কি point of application of total pressure on the surface or কোনটো পইণ্টত total pressure এক কৰি আছে হেতু হৈছে center of pressure আৰু center of pressure at a distance a sister from the free surface কিমান হয় Ig that is moment of inertia about Cg A that is area and h bar is the distance of Cg from the free surface and plus h bar okay so here equation to so semicircular plate or kotha koise okay semicircular plate or jitu moment of inertia hoy pi d4 by 128 hoy okay aro Ig value to with respect to this point আমি ফাইন্ড কৰিব পাৰো moment of inertia about Cg আমি ফাইন্ড কৰিব লাগিব আমি xx to হে জানো pi d4 by 120 Cg ৰ কাৰণে Ig is equal to Ixx minus AH square কৰিব লাগিব ঠিক আছে so from there আমি কি কৰিম H star value to উলিয়াব পাৰো H star জায়গাত আমি Ixx minus AH square আমাৰ যেটো সেকেন্ড moment of inertia formula to ইউজ কৰি পেলে আমি ফাইন্ড কৰিব পাৰো ঠিক আছে so Ix h bar minus h bar plus h bar এই দুটা cancel out হৈ গল আৰু ultimately pi d4 128 a value to pi d square by 8 because it is you can say vertical semicircular plate আৰু h bar to কিমান distance ত h bar to এক কৰে 2d into 2d by 3 pi okay so ultimately 3 pi d by 32 answer hai okay 3 pi d by 32 option number A next question number 15 the pressure intensity is same in all direction at a point so Pascal ki koisile according to Pascal law the intensity of the pressure at any point in a fluid is same in all direction protecto direction at same hoy so option number D to correct where there is no relative motion of one fluid layer to another fluid layer then pressure intensity is same okay option number D so হেখিনি আছিল মেইনলি 15 টা কোৱেশ্যনৰ ডিসকাশন এবাৰ তোমালকে গ্ৰোথ কৰিবা so হেখিনি আছিল যদি আপোনালোকে ভিডিওটো চাই উপকৃত হোৱা বুলি ভাবে কাইন্ডলি ভিডিওটো লাইক কৰিব চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰিবলৈ নাপাহৰিব থ্যাংক ইউ